Hello, welcome back to my channel Dimo Today. So, kali ini gue pengen ngebahas suatu bahasan yang cukup menarik ya guys. Kemarin gue tanya di Instagram keepsmart.id gue, dan ada yang minta bahas dengan kalimat seperti ini. Bahas kenapa bisa bertahan di hobi ini tanpa bosen dan duit ada selalu. Gue jadi udah rangkum ada 3 faktor menurut gue versi Keep Smart ya, versi Moruday. Kenapa kalian bisa masuk ke hobi ini dan kenapa kalian bisa bertahan di hobi ini sampai saat ini. Oke, jadi pertama, gue bakal ngasih unjuk dulu keyboard gue ini. Keyboard pertama gue, Rexus Daxa M71. Oke, ini keyboard pre-built plastic case ya, harganya mungkin di bawah 1 juta ya, gue agak lupa, mungkin 600-700, gue lupa deh. Yang pasti ini keyboard pertama gue. Jadi langsung aja masuk ke faktor pertama kenapa kita bisa masuk ke hobi keyboard, mechanical keyboard. Biasanya pertama-tama kita bakal pakai keyboard awal-awal ya, keyboard biasa kayak Logitech 100 ribuan atau kayak mungkin merek lain yang bukan mechanical. Lalu kita coba-coba nonton YouTube ya, kita nonton YouTube ternyata ada yang namanya mechanical keyboard ya, lalu kita tertarik, kita cobalah ke toko, kita cobain, akhirnya kita beli mechanical keyboard pertama kita yang biasanya pre-built ya guys, kayak Daxa M71 ini. Jadi udah full build, siap pakai. Ini termasuk mechanical keyboard tapi bukan custom mechanical keyboard. Nah, setelah kita beli ini biasanya kita bakal stop ya, kita nggak cari tahu lagi ada apa di mechanical keyboard. Ya udah, kita pakai aja seperti biasa buat daily drive ya, buat daily driver, pemakaian sehari-hari, dan ya udah gitu, selesai. Mungkin sebagian orang banyak selesai di situ. Tapi satu faktor ini yaitu modifikasi. Kata modifikasi ini akan membuat kalian, sekalinya kalian modifikasi keyboard, kalian akan terjun langsung ke dalam mechanical keyboard lebih dalam lagi. Kalian bakal penasaran lagi, kalian bakal terbuka wawasannya mengenai keyboard, dan saat itu menurut gua kalian bakal ketagihan mengenai hobi mechanical keyboard. Oke, jadi modifikasi pertamanya apa sih? Mungkin setiap orang berbeda-beda. Cuma kalau gua waktu itu setelah beli ini, gua dapet saran dari temen gua untuk nge-loop switch-nya. Nah, loop switch inilah modifikasi pertama gue yang membuat gue terbuka wawasannya mengenai mechanical keyboard. Gue langsung cari tahu lebih dalam lagi mechanical keyboard seperti apa, ada apa aja, bisa diapain lagi keyboard ini ya setelah modifikasi pertama gue, yaitu loop switch. Oke, jadi loop switch ya banyaklah caranya di YouTube, kalian bisa cek aja. Kalian buka switch kalian ini, habis itu kalian loop pakai semacam oil yang namanya Krytox ya, kayak lubrikan. Habis itu dia bakal ngebuat typing feel pencet kalian ini ya. Typing feel kalian mencet begini bakal jauh 180 derajat berbeda. Terutama buat switch yang ada di keyboard pre-built seperti ini ya. Yang switchnya memang dalam tanda kutip murah gitu ya, budget. Nah, setelah gue coba ngeloop, gue pasang lagi ke keyboard ini, gue coba ketik, memang hasilnya merubah gue banget ya, merubah dalam soal intinya gue itu langsung kayak tercerahkan. Wah, ternyata keyboard itu bisa dibuat sebagus ini, sewow ini, seenak ini hanya dengan loop switch. Makanya itu gue pengen cari tahu lagi modifikasi apa lagi yang bisa gue lakukan ke keyboard gue agar lebih maksimal. Ya, dan sisanya modifikasinya ya kalian bisa cari-cari aja di YouTube nanti, atau gue bakal buatin lengkapnya ya di video-video berikutnya. Intinya sekarang bahas aja kenapa bisa masuk ke keyboard, hobi mechanical keyboard, dan bisa bertahan. Nah, faktor pertama udah gue jelasin yaitu modifikasi. Faktor kedua adalah suara. Jadi suara ini cukup penting ya. Semua komponen di keyboard ini mempengaruhi suara guys. Mulai dari casing, keycaps, switch ya, stabilizer ini yang di dalam buat spacebar, enter, shift ya. Terus juga apa ya, mounting style, gasket, tray mount dan sebagainya, itu mempengaruhi suara. Pokoknya semua benda, bentuk juga mempengaruhi suara. Nah, sebagaimana yang kita tahu, analoginya bakal gua analogiin kayak kalian atau kita dengerin orang bernyanyi, dengerin musik ya, musik. Siapa sih yang nggak pernah dengerin musik di dalam hidup kita gitu ya? Kita pasti tiap hari, hampir tiap hari dengerin musik, kita nggak pernah bosen. Bahkan walaupun musiknya itu terus, kita ulang-ulang terus tiap hari, kita nggak bakal bosen gitu ya. Walaupun nanti suatu saat pasti bosen, keluar musik baru gitu ya. Sama seperti keyboard guys. Jadi switch ini bisa dibilang komponen utama seperti si penyanyi. Jadi dia mengeluarkan suara yang berbeda-beda setiap jenis switch ini. Walaupun material yang dipakai sama persis, tapi suara yang dihasilkan pasti berbeda guys. Walaupun mirip, tapi pasti ada bedanya, ada ciri khasnya dari masing-masing switch.
Ya jadi analoginya seperti kita dengerin musik ya. Jadi dengerin suara keyboard itu sangat-sangat satisfying ya. Apalagi kita pakai buat sehari-hari kerja, itu satisfying banget. Dan kita nggak akan pernah bosen. Ya kalau bosen, misalkan kita bosen dengan suara switch ini ya, solusinya kita ganti switch ini. Nanti switch ini bosen ya kita ganti lagi switch dengan suara yang baru ya. Sama kayak intinya sama kayak kita dengerin musik gitu ya. Itu faktor kedua, yaitu suara. Dan faktor ketiga menurut gua adalah fungsional dan estetika itu berjalan sebanding di hobi mechanical keyboard ini. Ya jadi yang kita tahu, keyboard ini kan kita pakai buat ketik sehari-hari gitu ya. Nah, buat ketik sehari-hari ya jelas kita pengen yang terbaik kan buat kita kerja. Kita pengen yang terbaik, makanya kita coba ganti keyboard kita modifikasi biar lebih enak supaya kinerja kita juga meningkat gitu ya guys. Ini bukan gimmick tapi memang keyboard pakai keyboard yang enak, yang bagus itu bisa meningkatkan kinerja kalian guys. Gue yang dari ngetik di keyboard yang kurang enak gitu ya, keyboard biasa, gue kurang ya ketik aja biasa. Kalau gue ganti keyboard seperti ini, gue jadi kayak pengen ngetik terus. Gue jadi enjoy kerja, gue jadi enjoy dalam ngetik. Suaranya satisfying, nambah emosional kita gitu ya, ngaruhnya ke feeling juga. Ya seperti itulah guys. Makanya jadi karena keyboard ini dipakai buat sehari-hari kita kerja, dipakai terus ya dalam hidup kita, makanya hobi ini selalu ada dan bertahan gitu ya. Nah kemudian soal terakhir yaitu duit ada selalu ya. Duit ada selalu ini memang keyboard itu cukup mahal ya, bisa dibilang hobi yang pricey. Kalian bosen dengan suara switch ini, kalian mau ganti ya kalian perlu beli lagi switchnya ya, nggak bisa dapat gratis gitu. Memang cukup pricey untuk hobi ini, tapi ya kalian bisa sesuaikan dengan budget kalian kok. Contohnya Daxa M71 ini. Gue bakal jelasin singkat modifikasi yang gue pakai deh. Pertama gue kasih case foam ya. Jadi ada 4 modifikasi. Yang pertama itu case foam. Gue nggak buka, karena gue mau jelasin singkat aja. Case foam itu gue pakein polyfill. Ya polyfill itu seperti di gambar, dia buat biasanya kayak busa atau gabus lah, atau yang buat isi bantal kepala gitu guys, polyfill. Ini udah cukup oke ya, kalian kalau mau pakein kayak ganti Eva foam atau Poron foam itu juga boleh, bebas karena hanya merubah suara. Intinya case foam mengurangi hollowness dari keyboard ya. Untuk tadi 4 modifikasi yang gue sebutin itu penting, dan biasanya orang-orang semua bakal pakai 4 ini untuk keyboard seperti ini ya, keyboard pre-built ya, plastik case seperti ini. Jadi pertama kasih case foam, polyfill, gue pakai polyfill. Kedua tape mod, gue pakai masking tape. Tape mod itu murah banget ya. Terus ketiga pakai PE foam. Kalian lihat gak ada yang putih-putih ini ya, ini PE foam namanya. Dia dijual di Topet atau Shopee juga dalam gulungan ya. Harus belinya 1 bal karena nggak jual sedikit-sedikit. Tapi itu juga murah banget kok 1 balnya. Kalian cari yang kalau bisa di bawah 1,5 mm, 1 mm lah kalau bisa. Karena kalau di atas itu ketebalan nggak bisa dipakai nanti. Lalu yang terakhir adalah loop dan film switch. Kalau film itu situasional ya. Kalau loop itu terutama buat switch yang pre-built seperti ini, gue bilang wajib banget deh pakein loop. Karena dia bikin typing feel mencetnya lebih smooth, suara juga lebih smooth, lebih satisfying. Jadi 4 modifikasi itu aja yang biasanya gue pakai buat keyboard seperti ini, dan itu bakal ngerubah pemakaian keyboard kalian jauh lebih enak lagi guys. Kalian bakal tercengang sendirilah setelah kalian modifikasi 4 itu ya. Cuman kalau paling mau gampang ya awal-awal seperti yang gue bilang, gak usah bongkar keyboard, cukup cabut switchnya. Cukup cabut aja, beli switch puller, dan kalian loop. Itu aja udah bakal ngerubah banget suara dan typing feel keyboard kalian ya. Itu jadi nggak perlu kalian bongkar buka case-nya, nggak perlu untuk ngeloop switch ya. Asalkan keyboard kalian udah hot swap, bisa dilepas gitu. Ya itu aja guys untuk bahasan kali ini mengenai hobi keyboard. Menurut gue cukup menarik ya. Jadi kalian bisa komentar saat ini kalian berada di fase yang mana. Kalian udah mulai beli keyboard atau keyboard kalian masih yang plastik seperti ini tapi belum di mod sama sekali, atau kalian di fase yang mana guys, atau kalian sudah berhenti dengan hobi ini, kalian nggak beli lagi sama sekali. Coba komen aja, kita nanti diskusi atau ngobrol-ngobrol bareng ya di bawah di kolom komentar. Oke guys, see you on next video, thank you and bye bye.